Responsabilite militan, li pa kapav zis fer konferans de pres tou le samdi. Pa kapav zis al fer diskour dan parlman. Kan pei dan difikilte, rol militan, se azir kouma bann patriot. Dan gouvernman, avek gouvernman, pou fer fas difikilte e pou konstrir lavenir. Samem nou tem. Nou rol se defann bann aki sosial, proteksion sosial, pa les kriz ekonomik afekte drwa de tou bann Morisien a lasante gratis, a ledikasion gratis, e ki kontigne konstrir lakaz, e ki kontigne konstrir lopital. Inn konstrir ENT, biento pou al inogir Flacq, lopital Flacq, pli divan lopital kanser. Kan ou dan kriz ekonomik, ena boukou presion pou koup bidze, pou cancel bann proze, pou ranvway bann proze. Ala nou avek metro pe kontign avanse. Li pa fasil tou sa. Nou bizin reyni tou resours e kontign avanse. Se sa rol militan dan gouvernman. Sa ideolozi militant la, li existe dan lepei, se enn ideolozi predominant, me li existe sirtou dan le gouvernman. Pa bliye, zis dan leran di gouvernman, nou ena omwin 15 depite lor enn karantenn, boukou, ki isi de sa formasion militant kot nou tou nou sorti. Lopozision pa res boukou, me li osi ena bann manm ki sorti de sa ideolozi militant. Li vre ki lopozision militant o sin di MMM finn dezagreze. Listwar pou dir nou, sipa kouma mwa mo panse, se depi 2003 ki ladezintegrasion inn koumanse, letan le lider di MMM antan ki Premie Minis finn fayir a so devwar militan.